करे करे hello comment hai bên kia keren tangga
Asidema paya baloka nini laiba bondo I baloka asid bondo nini number kumai tangga borok kumai tong sa bondo I bondo
mas kaisa to tei kumai tongkha hingkhe mobile bo recharge khaimaya hingkhe tai kisa program rok tongo hingkhe ba aboni bagui kisa kumai tongkha ta. Ang light khai rikha bondo hambai bondo nungbai malai balokha bondo nini number bo kumai thangkha hingkhe ba call rok khaimaya. Kisa somai rok kwrwini bagui aboni bagui light rogo phaimaya balokha norok bai malai balokha. Hot July dema light tamo hambai hambai belai belai hambai hot July dema tamo sa mo ongo kisa current kwrwi do hot July current kwrwi current thangjak kisa hot andar bundarani tongkha kaham da tongsaga de asit bondo hingkhe tai hot July nungkhe tamrok kai tong nung boro sa tabuk bondo bondo ang tabuk nogo se bondo current bo kwrwi se nogo nungkhe tamrok kai tong bondo tabuk current pila da amo ongo se sini nok ta nok barinda ta nok barinda o ta current bo kwrwi hingkhe ba hot July nungkhe tabuk tamrok kai tongkhe sagade wngmi kaham no bondo ang dukano se tabuk bondo bondo norok bai malai balok suka bondo nung tabuk dukano tamrok kai tong ano call khai di bondo nini number kumai thangkha hingkhe nung taisa number send khai ridi nini number rutungmani maya chai doka bondo nung taisa number phano rigadi hingkhe bondo number rutuk suka number kumai tongkha bor thangkha taisa nini number phano rohordi mui songna nai tongo hot July ta mui songna naikha tabuk ta mui rok songna naikha sagadi hot July bondo ni number kumai thangkha do nung nini number nung send khai ridi tomato chutney jago togo Madurini thani ani phone number tongo bondo naono hingkhe Madurini thani phone number tongo hingkhe ba nungla sini ang phaipro phano waisa phano asit bondo nungla sini ang phaipro phano waisa phano malaya barai phai thango nungsimi no phai thango kisa phano malaya nung Madurini thani nahadi bondo nahanai ang bini thani number ang sana nahanai ang nono call khai no ang norok ni mung sini bondo ang norok ni nok sini bondo phaikhe hingkhe nungo ta phaikhe hingkhe sahodi ta hingkhe malaya no ta taisa phaikhe hingkhe nung waisa puro phaipro bo ano sahodi hingkhe ba taisa phaikhe hingkhe sahodi ta apro phai ano ta
payo malayaw nata karan bugare sinayo karan thangmani balo kata bo payo bo karan duma sara bazar bai gana de bondo au duma sara bazar bai kisa haksal se bondo duma sara bazar layo ma payo sino onek layo ma payo bondo oro borong no sungkang ke moron para boro hini sungkang ke borok sai mane yang sini yang ke yang asram digi moron para dum sara bai kisa salo duma sara ani daduni jati man se bondo o taisa phaikang ke sarita tai sao tang kisa common khai kang ka hamnai kai ang mo live ro ko phai balok jang ga norok malay malok kisa comment khai kang ke chanai hamba nai tong man ba go ya bela hamba hojulai ang mo live ro ko phai ja baloka ani channel subscribe ka ani channel subscribe ka nunga ni ongo hojulai nunga ni channel o comment kaisa khari do ang mane subscribe ang kai subscribe ano do ang se khayoi subscribe ano do hojulai nung comment kaisa khari gadi ani channel ani balong video o ang subscribe ang kai subscribe ano ang jotono subscribe nei je subs nang sabaidi kisa karan korin bagai andar gundaran dong do haipano comment khai di do ang comment khai ri phi ano hambai comment khai di do hajulai ang live payment pare ang subscribe ano tai sabo subscribe tai sabo subs nang sari ang khai ri ano tengo ma haikena joto chobolai nango je subs nangnai sabaidi je channel kutal khulogoi subs ro nang joto sabaidi comment khai ri ang joto nam back ri ano
Ken kaham dano ken 7 light hambai dano ken nang kaham na tong sari hojolai saka noken dara ano subscribe gadi kisa jaka dano ken be subscribe di dano ken subscribe di ano binim bulu butongo subscribe di subscribe di je subscribe je tong ke subscribe di dano ken kaham na tong saga di tamaro khai tong ke sare dano ken subscribe tong kai jaka subscribe gadi je hojolai no subscribe je tong ke subscribe gadi जोंहा माहायके subscribe नांगौ dano ken ke subscribe gadi hojolai no dai saba tong ke subscribe gadi narbo manai no binara subscribe जोंहा माहायके no joto chobolai nango hedeba bahai tong mini kaham no tong dano ken nong kai bahai tong kaham da tong kaham da no ken jaga bahai tong mini kaham no hojolai jaga tabok ta tamro khai tong dano ken mai de jaka mai ro jaka dano ken जों jotono chobalai na nango जोंहा माहायके no जों joto chobalai nango Yama mini le ani comment nu yasa dano kang in kon por bele ne kon por fe kamal dano ke kaham no hojolai gange tamo mini le ani comment nu yasa ne kon por bele dano ken bahai tong mini samani live khai tongo hai tongo dano ken ni comment nung jag dano ken ang comment pore tong dano ken cobalai kese kucuk kanani hai dia aw hai no cobalai sini ang wati phayo ko kino ba kisa wati phai na hayung jang ke wati ke phayo ko dano ken an khorang khune de kya sare aguli yo wati phai tongo tabuk sini ang wati phayo ko dano kan ke bor thang ko sini ang wati phai na tonga wati phai nai tonga sini ang ba nini kami boro ongka mo mini ani parang hokuti sawo Dolai district
Dolai district hoko tuisa do an paranga. Hojulai ang nono sab khulai rukha. Hojulai ang nono sab khulai rukha do anobo return ludi do. Hojulai nono subscribe kanda no ken bonobo return ludi phone. Ao rinai. Tai sao subs nang kisa comment khale bedi. Je subscribe nang rok subs nang rok. Bolo rudi mini dinai. Bolo riri ka hojulai. Papa nung tabok da ani comment nok. Comment pore tongo do ang je kon pore tongo ge ni net sulun baga kisa sulu ki thangna do ge ni ang net sulung ka ni ang net sulung ka net sulun baga kisa comment sulu ki thango do da no ke ni comment pore tongo papa nung tabok da ani comment nok jaka kisa net sulu do da no ken kisa net sulu ang ni comment to pore tongo ha ni mun kan da no kan ni kon pore o kisa net sulu do net sulun baga kisa ni comment pore jaya hairo en thangana Mari saka de candi ka tipra oi dara candi ta gam kurung ni tong ta khai tong ta candi nung lai bahai tong nung ya dukha juk biswai juk rok no naha sidi bom boy juk rok bu bioi juk rok no naha sidi mini nahanai dano ken nahano jeforo nahara for nunga no tama khai to ai tongo mairo di saka canding no kita canding no mairo di saka karena paisa pabo keso hor andar gondar to ha angka mairi saka canding no kita Nitam khai kado no ken boy jukrok ke biang ni ba mini kiriko ini ni boy jukrok kiriko dano ken keng hojulai no jaga tamirok songka candik takai nong nogoro tamirok songka tamirok songka candik nong nogo no ke phai kaham no kendara jaga ang tabuk mai kabo tama murok mai chana songka nogo candik kita mirok songka sagade nogo ang bo kisa tomato helep guna mini do helep de
bolo na di bela bela hambai hojolai phai no do mini phai ya no do mini phai di kata di itu mari di neko do wati phai tong wati sini wati rozak Tiger sorap Tripura lai di cha do buroi hambai lai di mana bagai lai di mana bagai lai ro mana bagai hambai Tiger sorap Tripura nana lamsogo hingkai Tiger sorap nung kai ta kai to hingkai nini para kai boro hingkai nung ta gam doi sagadi kesa watiri phai tongo ta busina ta Tiger sorap nung kai boroni hingka sagadi ta kai tong tabok Tiger sorap bela bela hambai wati phai tongo wati Tiger sorap ta kai tong sagadi Tiger sorap
Đó là những cà phê hay cà phê không nhỉ? Các bạn cần thế mà